Añára hodún Rohingya community hodún ziín asé yá, hítarattú de asé héndilla higher level ot uthíyore de asé mela fuainde fonná foredde bicí hom. Ji, ji. Ze tará fonná forer, ítararé tuñí hondilla nozore dekó? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Acá gorí beggún aram asó. Alhamdulillah, añíyo aram así. Añár dahót uggúa aziya de asé añár MNF vlog or mazé guest ainní. Onorá de fúañti ar añára duní zonor dormiyanor mazé kessú discussion solibó. Discussion solibó de asé añárar piñaré loiyóre petek goríyore. Oinno community loiyóre de asé, añárar community loiyóre de asé, match gorí sailé, añárar community mazé de asé, mela fuainde fonná foré hoódde, mela fuainde piña toño kuáñgoré keñza goré hoódde na, bicí hoilé bicí hom dahá za. Tóile yián mamala héndilla kiyólla óiye, yiánor ekkán ki solution? Añára duní zonor dormiyanor mazé kessú discussion solibó, yar baade ekkán añára bála solution neelaiyum. Acá gorí onorá de asé video cúru lottí ahér foijjonto táiba buli. Tóile video cúru gorá za. Assalamu alaikum. Ji, walaikum salam. Ji, añár nam óilde Mahmud Shah. Añí psychology major loi second year Saitu University mazé attend gorí. Ji, cúkuriya, onor sinno diyó de yián ammá de. Ehón hoiyí fán, oinno community loi añárar community sailé de asé mela fuain ókkol fonná foredde na bicí hom dahá za. Ji, bilkul. Tóile ki mamala héndilla kiyólla óiye? Mela fuaindottú ki fonná no fora foredde, náki fora foribó? Yián tuñí hondilla bafo? Yián de asé añár opinion ar hoitó gile, zendilla morotfuaindottú fonná foronnan zoruri, maiyafuaindottú héndilla fonná foronnan zoruri. Toi añára fonná no ká forar, yiánor haron ki dekór tuñí? Añára fonná no forar de yián ummode, hoitó gile mani endilla fonná no foron ummode, gunári bicí asé. Ar nizolla gunári de no bana, maincé uggúa hoódde ek guli me do shikar. Ji. Mani tuáñr fonná foijjón hoilé bana tuáñr faida óibo de no. Muúntu aibó de generation, tuáñr futi ziyán, right, inoro tuáñr, right, ki gorí fariba? Correct. Faida gorí fariba. Faida goríbo. Tóile e hotálla hoitó ki, hoitó sailé, mela fuaindóre hámaká fonná foronnan ki? Zoruri. Zoruri. Hoilé añár uggúa baf amma di diya. Ó, añárar community mazé asé, añárar ziín murubbi ókkol asé, maa baf ókkol asé, farar mazé murubbi ókkol asé, hítara de asé eén ekkán hoitó saiyá. Hóde mela fuaindóttu hóde fonná gom hóraf siní fairé de héddur foríle óiye, hóde ítara hóde nitti hóde góror bútore táibo de, hóde hítarare hóde Allaye hóde just mela fuain morotfuaindóre hédmot goríbolla banaiyé de, héndilla ekkán hotá hoitó sá. Añárar ziín dhoóñr ókkol asé, ji, eriya, hás gorí, hotá hénnan ki, te gessó yí, Allaye hítarare ki mela fuain morotfuaindóre hédmot goríbolla banaiyé de, ítarattú ar honó duniyabi elóm, honó ahérati elóm de asé, dini elóm fora no foribó de, héndilla tó bone ki? Ítarare just Allaye gulamiyotolla banaiyé de niki? Yiánor mutallek tuñí hondilla dekó? Yiánor mutallek añáttu hoitó gile, bana tarare just góror mazé tákibolla bade, tarar cóharor tarar, mani morotfuaindór hédmot goríbolla be tarare banaiyé de endilla. Ji. Toi, mani, ítara hédmot goríbolla banaiyé. Toi arekkán banaiyé de hondilla hoilé, dóro ze honó zagar mazé, nizor cóhar gua, nizor bái, nizor baf, ze honó gua morotfua, hár time or mazé, hár part or mazé ze maiyafua sáñti ki dine fare no táke. No táke. Tóile, sóhi, óito fare endilla time o asé, se room or mazé de asé fua uggúa loi attún ki gora fore, ura fore. Ura fore. Tóile bafottú job asé de duara baf ki gori no fare, se room or mazé duty di no fare. Di no fare, tóile mattú táka fore. Tóile mattú táka fore de híyanolla, se room or mazé de asé endilla dhoilla bodhoilla, ki ókkol asé, cis bic ókkol asé, lage de asé, ji, ze niki zorurot lage. Tóile ji, híni de asé, nurse ókkolottún, endilla se room or mazé manúic asé, tarattú magi luwa fore. Ji. Toi ín zodi magiyóre luwa fore de, mane tuáñttú magi loite, tuáñttú ki ki zana foribo? Bata sakka zana foribo. Bata sakka zana foribo, ar hínoré buzi fara foribo. Toi bata sakka zana fore de, tuáñttú elóm hámaká ki gora foribo? Hásil gora foribo, cíka foribo. Toi héndilla bata sakka no zane de, héndilla manúic de asé beci, kaki ókkol kom óiye de beci asé, lot, ji, añára nize lot. Ji, ji. Toi acá gorí de mane tuáñra héndilla kaki kom no goríbolla, ze honó zagar mazé, mane tuáñra kaki hoidan luwa kom no goríbolla, elómoré de asé ki? Elómoré hámaká de asé ze honó torikar foro. Ehón de asé elóm bolte, ji, ji, luwa school ot, university, college, inot zaire bana fora fore en no. Social media mazé tuñí ze honó platform mazé zaire tuñí ki gorí fariba? Elómoré hásil gorí fariba. Hásil gorí fariba. Tuáñr zindegire ya tuáñr muúntu aibó de generation ore tuñí zindegi cúndor gorí di fariba. Cúndor gorí di fariba. Toi bála explanation, toi motamot hotá hoilde sailde, mela fuaindóttu no hámaká zendilla morotfuaindóttu fonná foronnan zoruri, mela fuaindóttu no héndilla fonná foronnan zoruri. Toi ere mazé de asé, tuáñttún arekkán fusár loito somodde ki yián hoilé, endilla oinno oinno country mazé eriya, dóro Pakistan ot, endilla India, Saudi Arab ot, Turkey, folana decot, beci beci country ókkolor mazé de asé, héndilla añárar Musolmanor mela fuain eriya. 10 class dóra fori bade tara de asé higher level, mane university foijjonto attend gorí de asé ki gore? Mane tara boi ókkol elómoré hásil gore. Te añára hodún Rohingya community hodún ziín asé yá, hítarattú de asé héndilla higher level ot uthíyore de asé mela fuainde fonná foredde bicí hom. Ji, ji. Ze tará fonná forer, ítararé tuñí hondilla nozore dekó? Ji, añár nozoror modde dekíle, ze tará niki fonná forer, hítararé mani añáttun endilla dehá za, ziín niki muúntu fúçibo de, muúntu ói aibó de, hítararé dase fúl fúçai dibo de, ítararé dhoóñr gorí dibo de, ítarar zindigi cúndor goríbo de. Héndilla uggúa mani ítararé añáttu ki dehá zar hoilé, institute bo. Ji, ekkán, ji, ekkán school. Dhoóñr ekkán school yián. Dhoóñr ekkán school. Ze melafua uggúa higher level ot uçíyore dó fonnáre hásil gorér, íba uggúa dase yián ekkán dhoóñr school. School, dhoóñr school. Ziyánor modde niki beca beci fuain ókkol ki goríbo? Acca, acca, acca. Elomoré hásil goríbo. Acca, acca. Toi, ji, ji, bála, bála. Toi yar baade ar ekkán sual asé de ki hoilé, ze tará héndilla fonná foredde asé, héndilla Bangladecor modde yó asé, university foredde, toi Bormat ó asé, héndilla oinno oinno bidecor modde giyé de héndilla yó asé, añára Rohingya boinain ókkol dase hore hore higher level ot foijjonto fonná forer. Toi hítarar dase bas añárar community r bútottu hodún maincé dase negativity dase ki goré? Supply goré hondilla hoilé, tarare ki faiyé de héndilla ine fonná foraiyé, tarare ki faiyé de uin goraiyé, góror modde ham no goríyore dase, góror kedmot no goríyore, beci fonná fori ki goríbo de, uin goríbo de, héndilla hodún dase negatively hotá hoó ya. Tuñí héndilla hotá hoó ya ókkol manúic inore hondilla message dito só? Tuáñr torfóttu. Añár torfóttu héndilla fonná foredde hítarare héndilla mani ignore gorér baade dase, bála nozor loi no saá, mani hítara dase, hítara dukala héndilla fonná foredde héndilla añya bañya ariya. Ji. Toi añár torfóttu héndilla maincóre message diya zadde mani hítarare tuñí ki goró, kakui goró, uánolla hítara ziyán niki bointo sar, ziyán hásil goitto sar, yían hásil gorí far man tuñí ki goró? Mani hítarare protect goró. Provide goró. Yar baade, mani hítarare eddúr akka do, eddúr akka kakui goró, mani hítarare zodi honó uggúa maincé, honó uggúa yatoba gair koum, yatoba begair koum. Tóile ki goró dóti gile hítarare héndilla elóm foredde yíanor modde annucca goró dóti gile, annucca goró dóti gile, tuñí yíanoré ki goró? Protect goró, zeddúr eddúr kakui goró. Bála, ji, añí buzi faijjí. Toi onor hotá óilde mani, melafua uggúa higher level ot uçí fonná forer. Melafua íba fonná forer ká en no hoiyó, bolke melafua íbare dase honikiyé honó dhákottu zodi hórafin nozore saá dóile, ítare mana goró. Ítare mana goró. Melafua íbare ki dase ki no goijjó? Fonná no foris buli hoiyóre dase mana no goijjó, ze annucca gorér, hítare ki gorá foredde añárattún? Mana gorá foredde, tui héndilla no goris, in añárar boinain, hínottú dase ki gorá foribo hámaka, fonná fora foribo, tui zodi héndilla nokca goródde óile, añárar boinain dase ki gorí no faribo? Elóm fori no faribo. Tóile ar añárar boinaintún kata dase ki gorá foribo hoilé, ze zeddúrot asé, yían mazé dase ze zeddúr fare héddúr nizor dase body re protect gorónnan, mani forda gorónnan dase yó, mani beci zoruri buzir. Mani, kiyá hoilé, ehón endilla ekkán mesal asé ya. Lassa kadar mazé fúñth asé, fúñth asé buli tuáñttú lassa yían mani áñçi za forer. Toi tuñí longi finnó, tuñí longi yíanoré uore mikká engorí tuliyóre áñçi giyó buli, tuñí dase tuáñr jisimoré dase ki goijjó de no, daháiyo de no. Ar táke lasta hóraf de ótolla tuáñttún longi uore mikká tuliyóre dase tuáñr forda dase ki gorá foijjé de, amade tula foijjé de. Mohor mojburan gorá foijjé de nan. Tóile endilla Bangladecor mazé zin añárar boinain fonná forer hítara forda loi fori farer. Endilla oinno oinno naikar mazé zitara fonná forer hítara dase forda loi fori farer. Zin añárar ere Bormar decor mazé bútore fonná foredde asé, university mazé fonná foredde asé. Ítara mani hijab finiyóre dase iskulot aái no farer, héndilla añárar Islamic rule loiyóre iskulot aái no farer. Ennan tuáñra endilla no hoó foribó de onorattún, ítara dase forda no gorer, ron no gorer, tarar ki faida inde uinde héen no. Mojburan onorar foila hoiban. Lassar mazé fúñth asé buli tuáñttún longi sé suraiyóre zai no faribá. Tuñí zodi longi sé surai zaile yían tuáñr hosúri óibo. Tuáñttú longi tuli za foribó. Yían to tuli giyó buli tuáñr théng dahá giyé. Tuñí forda no goró. Ende yían tuñí forda no goró buli honó kiyé tuáñre ki gorí no faribó? Hosúri no faribó. Ótolla hodún hodún situation ara, hodún hodún decót, hodún hodún time or dase héndilla ki gorá fore? Depend gorí ore dase sola fore maincór. Toi zetará dase héndilla añárar boinain university mazé aái fonná foredde asé, hítarar ore dase zetará negativity ókkol felar, ítara meherbani gorí ore dase héndilla negativity no felaibolla kucíc goró. Ar bolke dase hítarar dase promote gorí ore dase, keéngorí ore dase añárar boinain de yó nira taga mazé zai ore dase ki gorí faribó? Elóm ore hásil gorí ore dase añárar koum ore dase develop gorí faribó hoódde, endilla message dase tarare dibolla hámica ki goríyo, kucíc goríyo. Toi añára duníyar dormiyanor mazé suinisá soillé de inottú dase onora ki cíki faijjó ar ki buzi faijjó, añárar yián comment box or mazé zanaiba. Toi añárattún dase aró endilla suinisá ókkol asé, montún héndilla bála bála añárar koumor topic loiyóre, añára iskuliya fuain ókkol. Toi aziya añár bái Muhammad Shah onorar montún uggúa discussion dilo, acá gorí tuáñrattú bála laiggé. Ar areggúa discussion or mazé areggúa bái aniyum, héndilla areggúa discussion ot areggúa bái aniyum, héndilla ekkán process añárattú asé. Toi aziya discussion to fúrai giyói, toi areggúa discussion solibó de híba dase Añárar hás gorí universityr honfonor loiyóre tásseng goré, zin añárar ere dase Rohingya fuain ókkol dase fonna foittó aiccé, hítarar loiyóre tásseng goró. Toi ítarattú kessú iskulottú faidé héndilla attú icchung knowledge ókkol asé. Toi iín dase añára koumor muúntu aníbolla, añára héndilla dase activity ókkol muúntu loi así. Toi onoráttu zodi gom lage dói, iínoré zodi se moza goró dói, añár page ore follow gorí rakíba, kiyá hoilé video tulíle one miss no goró fán. Tóile aijjar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.